Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, nrog rau tsoom niam tsoom txiv, thiab nrog rau kuv ib tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Kuj yog lub me sij hawm ncua los mus tau kiag ntev loo lawm thiab uas kuv tsis tau los mus tham txoj me dab neeg li feem tag uas yog ntu txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog mus ntxiv li lawm. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab uas nej txhua leej txhua tus tseem rov qab tig tau lub sij hawm thiab qee tau lub caij nyoog tig rov qab los mus koom nrog rau kuv Hmoob Dej Qub Tshaw no ntawm no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv kuj npaj npaj tau li feem tag uas yog ntu 15 kiag no lawm thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Yuav muab coj los tham thiab piav txuas ntxiv nyob li ntu 14 uas peb twb muab tham coj los tso tseg ua ntej lawm. Yog li ntawd nyob li ntu 15 hauv no los kuj yog ib ntu muaj zoo cov ntsiab lus tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Es lub me sij hawm txuas ntxiv tom ntej no tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, ces kuv thov yaum coj caw thiab nqua hu tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, nej txhua leej txhua tus ho rov qab qee zias nej lub me sij hawm uas muaj nuj nqis thiab tig rov qab los mus koom nrog rau kuv, es peb txhua leej txhua tus koom kev lom zem nyob rau hauv li feem tab ntu hauv no muaj nyuaj pliag seb kuv ho yuav muab piav tau txawv lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Lub ntuj txawj los nag, cov niag txawj tshav, txawj tsau los twb rov txawj kaj. Ua cas peb ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txoj niag kev ploj txoj niag kev tuag, es nws yuav tsis zoo li txoj kev mus ua qhua, es mus hnub puav ces yuav rov los. Lub sij hawm kuj yog li feem tab tau tawm hauv vaj loog Npu Das mus rau tom vaj loog Xeem Daus uas yog txiv huab tais Luam Kuj lawv tau lawm ntev niaj ntau hnub kawg nkaus li. Los txog nyob rau hnub no, thaum uas lub hnub qaij nroos rau tim npoo ntuj, ua cas txawm hnov kiag ib tug txiv nees dhia heev lawm raws txoj nyuag kev los mus txog ntua rau ntawm uas rooj vag uas yog yuav nkag los rau vaj loog Npu Das ntawm no ntag. Thaum no tus txiv neej uas caij nees ntawd los ua cas cov tub rog ntsia zom zaws mus rau, ces txawm yog lawv tus tij laug uas yog Lis Feej Tab uas yog tus thawj tub rog tuav tswj ntag. Thaum los txog ntua nyob rau ntawd ces Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau cov tub txib zov rooj vag tias, Tub txib, qhib rooj vag tam sim no, kuv yuav mus lawm hauv vaj loog huab tais. Thaum no lauj, Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho, ces cov tub rog saib kiag tuaj mus, ces kuj yog Lis Feej Tab uas yog lawv tus lwm tub rog nyob rau vaj loog Npu Das ntag. Ces cov tub rog kuj zoo siab zom zaws, thiaj li qhib kiag qhov rooj os, Lis Feej Tab thiaj li txawm thauj kiag Yaj Yuav nkawd ob leeg nkag kiag los mus rau vaj loog huab tais lawm. Thaum uas los mus txog ntua rau hauv vaj loog huab tais ces Lis Feej Tab thiaj txawm muab kiag Lis Feej Tab tus txiv nees rov qab coj mus khi kiag nyob rau tod thaj chaw uas khi nees lawm. Ces Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau Yaj Yuav tias, Tus muam Yaj Yuav, kuv twb coj koj los mus txog rau peb lub vaj loog huab tais uas yog vaj loog Npu Das ntawm no lawm, ces cia rau kuv coj koj mus ntsib peb txiv huab tais seb peb txiv huab tais ho yuav hais li cas, thiab peb txiv huab tais yuav nrhiav chav zoo li cas, chav twg rau koj so. Thaum no Lis Feej Tab thiaj li txawm coj kiag Yaj Yuav nkawd los mus kiag txog ntua nyob rau tog txiv huab tais uas yog Xwm Yoos Mis, uas yog txiv huab tais Yas Nkaus tus tub hlob uas twb muab teev tsa los ua txiv huab tais saib xyuas niam txiv pej xeem thiab saib xyuas lub nroog Npu Das ntawd. Thaum Lis Feej Tab nrog rau Yaj Yuav nkawd nkag kiag los mus rau ntawd uas lub qhov rooj yuav nkag mus rau txiv huab tais chav ntag, mas tej tub txib ntxhais hu mas yeej sawv zom pes zaws nyob rau nraum qhov rooj sab rau no, txhawm rau yuav npaj los mus seb txiv huab tais yuav muaj hauj lwm dab tsi txib, ces ua lub luag hauj lwm ua txoj qav txoj nus los mus txhawm rau txiv huab tais xwb. Thaum cov ntxhais txib tub hu lawv pom dheev hais tias lawv tus tij laug yog Lis Feej Tab los mus txog rau vaj loog huab tais lawm, mas kuj ua rau lawv zoo siab thiab pe hawm zom zaws. Tiam sis ua cas lawv ntsia kuj txawm muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus tshais roj nruav ua lub ntsej muag dauv lawm, lawv Lis Feej Tab qab ncuj nciav los mus rau ntawm txiv huab tais chav uas yuav nkag mus rau hauv thiab. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm los mus khob kiag lub qhov rooj, ces txiv huab tais Xwm Yoos Mis thiaj txawm hais tias, Leej twg nkag los tau? Thaum no lauj, Lis Feej Tab thiaj txawm rub kiag Yaj Yuam tes, nkawd ob leeg thiaj txawm nkag kiag mus rau txiv huab tais chav lawm. Thaum no mus txog ntua nyob rau hauv, txiv huab tais Xwm Yoos Mis saib kiag tuaj mus ua cas kuj yog Lis Feej Tab uas yog nws tus lwm tub rog saib xyuas Vaj Loog Npuda rov qab ncig yeev los mus txog nyob rau Vaj Loog lawm tiag lauj. Thaum no Lis Feej Tab thiaj li txawm hais rau tus muam Yaj Yuam tias, Tus muam Yaj Yuam, lawv txhom caug pe hawm huab tais. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm txhom caug ntua thiab hais rau txiv huab tais Xwm Yoos Mis tias, Thov hawm koj txiv huab tais, thov kom txiv huab tais lub hnub nyoog tsuas muaj ntev dhawv li tus dej, lub zog tsuas muaj loj li lub hauv roob, txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Tag nrho li ntawd ces Lis Feej Tab thiab Yaj Yuam nkawd ob leeg thiaj txawm sawv kiag rov qab los mus nyob rau saum no. Ces thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau txiv huab tais Xwm Yoos Mis tias, Tshaj tawm li no rau koj paub txiv huab tais, tej txoj qav txoj num no tej zaum yuav tsis yog lub luag nyuag yaus yuav muab coj los tham rau txiv huab tais lawm. Tiam sis thov txiv huab tais ho zam lub txheej pub thiab, es txawm nyuag yaus yog ua qhov twg tsis yog los nyuag yaus mam li lees nyuag yaus lub txim txhaum. Ces thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau txiv huab tais Xwm Yoos Mis tias, Tshaj tawm li no rau koj ntxiv os txiv huab tais, nyob li tus ntxhais no mas nws lub npe hu Yaj Yuam no. Lub sij hawm thaum kuv mus txog rau tom Vaj Loog huab tais uas yog txiv huab tais Luam Kuj lawv lub vaj loog ntag, ces lawv kuj txawm muab tus muam no coj mus ua qhev thiab tsim txom yam ua hnyav kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuv kuj coj tau tus muam no nrog kuv rov qab los. Tiam sis lub sij hawm thaum kuv los txog rau tom lawv lub zej lub zos, ces cov neeg hauv zej zog los kuj muab nws txiv tua tuag lawm thiab. Yog li ntawd tsuas tshuav nws ib leeg lawm xwb, nws kuj tsis muaj txheeb muaj ze, tsis muaj ib tug kwv tug tij, tus neej tus tsav nyob rau qhov twg li. Yog li nws thiaj li tau thov kuv es kuv thiaj li coj nws nrog kuv los txog nyob rau ntawm vaj loog no. Es tshaj tawm li no rau koj txiv huab tais, es seb koj yuav muab txoj hauv kev pab tus muam Yaj Yuam no li cas, los seb koj yuav kom nws khiav tawm vaj loog no rov qab mus. Thaum Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho ces Xwm Yoos Mis txawm teb rau Lis Feej Tab hais tias, Kuv yuav tsis yog ib tug txiv huab tais uas muaj pluaj siab phem siab dub npaum li ntawd thiab. Zoo kawg uas koj coj nws los txog rau vaj loog no lawm, yog nws tsis muaj chaw nyob ces rau kuv mam li txais nws los nyob rau vaj loog no, xws li ua hauj lwm saib xyuas nrog cov ntxhais qhev hauv no ua hauj lwm rau kuv los tau kawg. Thaum no ces Xwm Yoos Mis thiaj txawm hu kiag hais tias, Cov ntxhais txib, nej nkag los hauv no, kuv muaj lus yuav txib nej tam sim no. Thaum no lauj, kuj nkag kiag ob tug nyuag ntxhais txib los txog ntua rau hauv ces Xwm Yoos Mis thiaj txawm hais tias, Ob tug ntxhais txib, neb coj tus ntxhais Yaj Yuam no mus nrhiav ib lub chaw so rau nws, vim nkawd los taug kev los lawm ntev niaj ntau hnub sab lawm thiab, es kuv yuav nrog tuam thawj tub rog Lis Feej Tab tham ib nyuag pliag tso, nws mam li lawv qab los. Thaum no ob tug ntxhais txib ntawd thiaj txawm coj Yaj Yuam tawm mus nrhiav chav rau Yaj Yuam so ua ntej lawm. Ces Xwm Yoos Mis thiaj txawm noog Lis Feej Tab hais tias, Lwm tub rog Lis Feej Tab, koj mus rau tom vaj loog huab tais uas yog vaj loog Xeem Nraum Zaum no, es puas muaj dab tsi txawv txav li cas rau koj thiab? Thiab koj txoj qav txoj num, koj lub luag hauj lwm uas koj mus ua ne, puas raws siab xav los tsis raws? Thaum txiv huab tais hais li ntawd tag nrho ces Lis Feej Tab thiaj txawm txhos txog ntua hais rau txiv huab tais Xwm Yoos Mis hais tias, Txiv huab tais, txoj qav txoj num uas yog yaus mus leg zaum no mas txhua tsav txhua yam kuj mus tsis tau raws li lub siab xav thiab, ho lub hom phiaj los kuj mus tsis kawg. Vim lub sij hawm thaum nyuag yaus mus txog rau tod ces txhua tsav txhua yam nws twb tsis muaj zoo nkaus li lub hom phiaj tau teev tseg. Kuv niam thiab kuv txiv los twb tuag tag lawm, twb tsis pom peb ib leeg ib tug tib neeg twg tus txheeb tus ze nyob rau tom vaj loog huab tais kiag li. Ces thaum no kuv paub qhov tseeb tag ces kuv thiaj li tig rov qab los mus lawm xwb. Thaum no lauj, txiv huab tais Xwm Yoos Mis os thiaj txawm hais rau Lis Feej Tab tias, Tsis ua li cas os lwm tub rog Lis Feej Tab, ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no yeej xaiv tsis tau los yug, yeej tawm tsauv tsis pom tom ntej. Yog li ntawd tsis txhob tu siab rau yus lub neej, es koj los kav tsij mus so, vim koj mus lawm ntev niaj ntau hnub. Txoj qav txoj num nyob rau vaj loog no los kuj tseem tshuav ntau tom koj yuav los mus ua thiab los mus leg, es yog li ces koj kav tsij mus so, hnub tshiab muaj dab tsi lawv mam li tham dua. Ces thaum no Lis Feej Tab thiaj li txawm tawm kiag hauv txiv huab tais Xwm Yoos Mis chav los mus txog ntua sab nraum no. Lis Feej Tab thiaj li txawm nkag khuav mus txog rau tom Lis Feej Tab chav, hle tsuag tsuag nws tej khaub ncaws khaub ncaws ntawd, ces nws thiaj li txawm los mus zaum kiag nyob rau saum nws lub nyuag txaj saud. Thaum no kuj ua rau Lis Feej Tab mas ntxhov siab kawg nkaus li, vim txhawj txog nws niam thiab nws txiv, tiam sis txawm txhawj los tsuas tau lub txhawj xwb, twb ua tsis tau li cas li lawm, thiab twb tsis pom hais tias nws niam thiab nws txiv nyob rau qhov twg. Thaum no Lis Feej Tab thiaj li txawm ntseeg tau lawm hais tias Lis Feej Tab niam thiab Lis Feej Tab txiv ces ntshe yuav raws nraim li Lis Feej Tab tus npau suav lawm tiag. Zaum no ces ntshe Lis Feej Tab niam thiab Lis Feej Tab txiv twb mus tau lub neej zoo lawm, nkawd twb mus ua ntej saum ntuj ceeb tsheej tos lawm. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm los mus so nyob rau chav ib nyuag hmo kaj ntug os. Thaum no Lis Feej Tab thiaj li mam sawv rov qab los mus txog rau nraum vaj loog sab nraum no, sawv los mus ncig saib tej tub rog rau ub rau no. Mas thaum tej tub rog lawv pom tias Lis Feej Tab rov qab los txog mas lawv txhua leej txhua tus kuj muaj kev zoo siab kawg nkaus. Lub sij hawm no thaum Lis Feej Tab tau mus tos Vaj Loog Huab Tais los txog, Lis Feej Tab kuj khaws tau ntau txoj kev kawm nyob rau tom Vaj Loog Xeem Nraug uas yog txiv huab tais Luis Kuj lawv los mus siv nyob rau nrog Lis Feej Tab tus kheej zaum no thiab. Thaum no los txog ntua Lis Feej Tab kuj rau siab ntso cob qhia nws tej tub ntsuj tej txuj ci tes taw rau cov tub rog uas nyob rau Vaj Loog Huab Tais uas yog Vaj Loog Npus Das zaum no kom txhua leej txhua tus muaj lub dag zog kho thiab muaj tsab peev xwm yuav mus tawm tsam tau yeeb ncuab yam ua zoo. Thaum no Lis Feej Tab txawm los mus qhia nws tej txuj ci tes taw ntaus nrig luaj xeeb tua ntaj rau ib tsoom tub ntsuj, rau ib tsoom tub txib, rau ib tsoom tub rog nyob rau Vaj Loog Npus Das. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau nyob rau tom qab tsis pes tsawg lub hlis xwb, tej tub txib tub rog nyob rau Vaj Loog uas yog cob qhia los ntawd tuam thawj tub rog Lis Feej Tab kuj ua rau lawv muaj lub laj lim tswv yim thiab muaj lub dag zog khov kho tuaj. Hais txog kam yuav mus tawm tsam thiab ua rog nrog yeeb ncuab los lawv kuj paub yam uas ntau kawg nkaus li lawm. Ua ciav nyob los muaj ib hnub txawm hnov tub rog rov qab los mus xa xov rau txiv huab tais Xwm Yoos Mis hais tias, tshaj tawm li no rau koj paub txiv huab tais, lub sij hawm thaum no ces Mes Cus thiab Suav Liab lawv tau tuaj tsim txom niam txiv pej xeem nyob rau pem lub zos Tsheej Eeb Yeem uas yog sab hnub tuaj pem qaum teb uas yog lub teb chaws Suav ntag. Es los tshaj tawm li no rau koj paub, niam txiv pej xeem tau txais txoj kev kub ntxhov yog ua tsim txom hnyav kawg nkaus. Es saib koj txiv huab tais puas yuav txib tub rog mus pab niam txiv pej xeem tawm tsam Suav Liab thiab Mes Cus tam sim no. Thaum tus tub txib ntawd los hais li ntawd tag nrho rau txiv huab tais Xwm Yoos Mis os, ces txiv huab tais Xwm Yoos Mis thiaj txawm hais tias, ua li ntawd tub rog, koj cia li rov qab mus es cia rau kuv mam li txib tub rog lawv qab tuaj mus pab niam txiv pej xeem thiab saib xyuas lub zos Tsheej Eeb Yeem, tsis pub kom poob mus rau Suav Liab thiab Mes Cus tes, thiab tsis pub kom tsim txom niam txiv pej xeem raug quab yuam ntxiv lawm. Thaum no tus tub txib ntawd thiaj txawm tawm plaws hauv Xwm Yoos Mis chav los mus lawm lauj. Ces Xwm Yoos Mis os thiaj txawm txib kiag rau ob tug tub txib ntxiv hais tias, ob tug tub txib, neb cia li mus raws tuam thawj tub rog ib thiab lwm tub rog Lis Feej Tab nkawd los tam sim no, kuv yuav muaj hauj lwm txib nkawd sai sai no. Thaum no ob tug nyuag tub txib ntawd thiaj txawm khiav ceev nrooj mus txog ntua nyob rau tom tuam thawj tub rog ib chav, ces thiaj li txawm mus khob kiag tuam thawj tub rog ib lub qhov rooj ntag, khob kiag nrawj nrawj no ob peb nyuag teg xwb, ces tuam thawj tub rog ib thiaj txawm tias leej twg nkag los tau. Ces thaum no ob tug nyuag tub txib ntawd thiaj txawm khiav khuav nkag khav mus txog ntua nyob rau tuam thawj tub rog ib chav, txhos caug ntua, thiab hais rau tuam thawj tub rog ib tias, tshaj tawm li no rau koj paub tuam thawj tub rog ib, lub sij hawm no wb tau txais lus txib los ntawm peb txiv huab tais Xwm Yoos Mis, es kom koj cia li mus ntsib txiv huab tais sai sai tam sim no, txiv huab tais muaj hauj lwm yuav txib koj. Thaum no tuam thawj tub rog ib thiaj txawm hais rau ob tug nyuag tub txib ntawd tias, ua li ntawd neb mus ua ntej kuv mam li lawv qab los. Thaum no lauj, ob tug tub txib ntawd thiaj li txawm mus hais raws nraim li ntawd rau Lis Feej Tab thiab. Ces thaum no tuam thawj tub rog ib nrog rau Lis Feej Tab nkawd thiaj txawm hnav tsuag tsuag nkawd cev khaub ncaws tub rog es loo ib leeg ib rab ntaj, vim txhua zaus lub sij hawm uas txiv huab tais tau tso tub rog los mus hu nkawd, ces yeej yog muaj xwm txheej uas yuav mus tawm tsam los yog mus saib xyuas niam txiv pej xeem rau qhov ub qhov no xwb ntag. Ces thaum no nkawd thiaj txawm hnav tsuag tsuag nkawd cov khaub ncaws tub rog ntoo kiag kaus mom thiab ev kiag nkawd ob rab ntaj thiaj li tawm los mus txog ntua rau tom Xwm Yoos Mis chav. Ob leeg thiaj txawm txhos caug ntua hais tias, txiv huab tais, muaj lus dab tsi xav txib ob tug yau, wb ob nyuag yau los txog lawm, txiv huab tais muaj lus dab tsi muaj qab nus dab tsi xav kom wb ob nyuag yau mus leg yeej mam hais los tau. Thaum no lauj, txiv huab tais Xwm Yoos Mis os thiaj txawm hais rau tuam thawj tub rog ib nrog rau Lis Feej Tab nkawd tias, ceeb toom li no rau koj paub tuam thawj tub rog ib thiab lwm tub rog Lis Feej Tab nyob rau pem lub zos Tsheej Eeb Yeem uas yog sab qaum teb sab hnub tuaj ntawm lub teb chaws Suav. Tsam no Suav Liab thiab Mes Cus lawv tuaj quab yuam niam txiv pej xeem thiab caij tsuj niam txiv pej xeem, muab niam txiv pej xeem tua tuag ua sab ua sua. Yog li ntawd lub zos Tsheej Eeb Yeem los kuj yog nyob txoj qab tuav tswj ntawm kuv Vaj Loog Huab Tais no thiab. Yog li ntawd zaum no neb ob tug ntawd neb yuav tau coj tub rog sawv kev tuaj mus lawm pem lub zos Tsheej Eeb Yeem mus saib xyuas niam txiv pej xeem thiab tawm tsam Mes Cus thiab Suav Liab nyob rau pem ntag, tsis pub kom Suav Liab thiab Mes Cus quab yuam thiab tua peb cov niam txiv pej xeem yam uas tsis raug kev raug cai. Thaum no Lis Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd thiaj txawm tias, ua li ntawd txiv huab tais, cia wb mam li mus leg txoj qav txoj nus no rau txiv huab tais, tsis pub kom txiv huab tais tag txoj kev cia siab. Thaum no ces Lis Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd thiaj li txawm tawm kiag los rau nraum vaj loog sab nraum no. Ces nkawd thiaj li txawm los mus npaj tub rog, ib leeg coj tub rog thaj tsam li 1000 leej nkaus. Ces lawv cov tub rog uas lawv mus zaum no mas muaj li 2000 leej. Ces tuam thawj tub rog ib coj li 1000, ho Lis Feej Tab coj li 1000. Lawv txhua leej txhua tus tseem npaj sawv sim sawv kev tuaj mus lawm pem lub zos Tsheej Eeb Yeem, txhawm rau yog mus tawm tsam Suav Liab thiab Mes Cus, vim Suav Liab thiab Mes Cus lub sij hawm no tsuas yog nam zuj zus tuaj mus txeeb niam txiv pej xeem tej liaj tej teb, tej zej tej zos thiab quab yuam niam txiv pej xeem sau se yuav hnyav kawg nkaus li lawm xwb. Ces nyob li zaum no, Lim Feej Tab nrog rau Tuam Thawj tub rog ib nkawd tau txais lus txib los ntawm txiv huab tais Xwm Yoos Mis, ces nkawd thiaj txawm coj 2,000 leej tus tub rog tuaj mus tawm tsam Suav Liab thiab Mees Cus nyob rau pem lub zos Tsheej Eej Yees lawm. Tiam sis mas txoj ncauj kev uas yuav tuaj mus rau pem lub zos Tsheej Eej Yees uas yog sab hnub tuaj ciam teb ntawm qaum teb lub teb chaws Suav ntawd los nws kuj tsis yooj yim thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li txawm tuaj mus tau ob hnub kev nkaus mam li tuaj mus txog nyob rau pem lub zos Tsheej Eej Yees. Tiam sis lub sij hawm thaum lawv tuaj mus txog, ces Mees Cus thiab Suav Liab os twb muab niam txiv pej xeem tua tuag ua sab ua sua, tsuas tshuav niam txiv pej xeem nrab tsawg lawm xwb. Ces Mees Cus thiab Suav Liab tau muab niam txiv pej xeem khi thiab muab tsim txom yau hnyav kawg nkaus. Ces nyob li thaum no Tuam Thawj tub rog ib nrog rau lwm tub rog Lim Feej Tab lawv thiaj li txawm mus txog ntua nyob rau pem lawv lub zos Tsheej Eej Yees uas yog pem qaum zos ntag. Ua ciav kuj txawm hnov tub rog qw zom zaws nram zos tuaj, ho niam txiv pej xeem ces quaj thiab qw cuag li dab tsi nrad tuaj xwb. Thaum no Lim Feej Tab thiaj txawm hais rau Tuam Thawj tub rog ib tias, Tuam Thawj tub rog ib, peb tuaj txawm tsis ncav sij hawm los yeej yog sij hawm kawg nkaus li lawm thiab. Tsam no Suav Liab thiab Mees Cus lawv tab tom tsim txom niam txiv pej xeem nyob rau nram zos ntag. Yog li ntawd peb twb tuaj txog lawm, kav tsij nqis nroos mus pab niam txiv pej xeem thiab mus cheem kom tau duav rog no. Ces thaum uas Lim Feej Tab nrog rau Tuam Thawj tub rog ib lawv nqis mus txog ntua nyob rau nram lawv lub zos nrad, ces Mees Cus thiab Suav Liab mas coob kawg nkaus, tseem sawv swv muab niam txiv pej xeem tua thiab muab tsim txom, muab cuab muab khi yau hnyav kawg nkaus. Ces thaum no ua li cas tos nco ntawd xwb Mees Cus thiab Suav Liab lawv txawm tig kiag tuaj mus saib, ua li cas txawm muaj ib pab uas coj tub rog coob li coob mas sawv ib phiaj nkaus nres nroos nyob rau tom hauv ntej. Thaum no Tuam Thawj tub rog ib nrog rau Lim Feej Tab nkawd thiaj li txawm sawv kiag los mus nyob kiag thaj tsam li ob peb dag ntawm cov tub rog txhua leej txhua tus hauv ntej thiab thiaj li txawm tsa loo tes, thau loo nkawd ob rab ntaj coj los tsa kiag. Thaum no thiaj txawm hais rau cov tub rog txhua leej txhua tus tias, Cov tub rog, nej txhua leej txhua tus kav tsij npaj nej lub dag zog khov khov kho, npaj nej tej riam tej phom los peb yuav mus tawm tsam nrog Mees Cus thiab Suav Liab tam sim no. Kiag lub sij hawm thaum ntawd ua cas cov tub rog ntawd txawm thau kiag lawv cov ntaj mas nrov sib seeb sib seeb coj los mus tsa kiag rau saum ntuj, ua nws ib tiaj nkaus tsaus nti tuaj mus xwb. Thaum no Mees Cus thiab Suav Liab pom li ntawd ces Mees Cus thiab Suav Liab thiaj txawm nres nrheev txoj kev tsim txom niam txiv pej xeem. Thaum no tus tuam thawj tub rog uas yog coj cov tub rog Mees Cus thiab Suav Liab tuaj mas lub npe hu ua Hawj Hooj Xas no. Thaum no yawg Hawj Hooj Xas uas yog tuam thawj tub rog ntawm Suav Liab thiab Mees Cus thiaj li txawm nkag kha los txog ntua ze zog nyob rau tom Lim Feej Tab thiab tuam thawj tub rog ib nkawd tom no. Ces tuam thawj tub rog Hawj Hooj Xas thiaj li txawm hais kiag rau Lim Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd hais tias, Neb ob tug ntawm neb, neb yog leej twg? Ua li cas neb tseem muaj tsab peev xwm coj tub rog coob tag npaum no tuaj thaiv peb txoj hauv kev thiab? Yog neb tsis xav tuag, kav tsij khiav tawm ntawm thaj chaw no mus. Thaum yawg Hawj Hooj Xas uas yog Mees Cus thiab Suav Liab tus tub rog hais li ntawd tag nrho, ces Lim Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd thiaj txawm hais rau yawg tuam thawj tub rog uas yog Hawj Hooj Xas hais tias, Nej hais tias lub zos ntawm no yog nej li no los? Ua li cas nej yuav tuaj ua saib tsis taus peb niam txiv pej xeem Hmoob kiag li? Nej puas paub hais tias tej no yog peb niam txiv pej xeem Hmoob tej zej tej zos, tej teb tej chaw, yog peb niam txiv pej xeem Hmoob li ntiag tug? Ua li cas nej Suav Liab thiab Mees Cus nej twb nyob nej muaj nroog loj, nej tsis kav nej lub nroog loj xwb, nej tseem yuav tuaj quab yuam thiab txeeb niam txiv pej xeem tej liaj tej teb, tej zej tej zos, thiab quab yuam caij tsuj niam txiv pej xeem yog tsis raug kev raug cai kiag li? Yog li ntawd peb haiv neeg Hmoob, txawm peb yuav yog ib haiv neeg uas me me los peb yeej yuav tsis pub luag lwm haiv neeg los mus saib tsis taus peb, los mus tawm tsam quab yuam niam txiv pej xeem yam uas tsis raug kev raug cai thiab. Yog hais tias koj los peb sib tham zoo zoo ces teeb meem plaub ntug kev tsov rog tsis sawv. Yog hais tias koj yuav hais txog txoj kev sib ntaus sib tua, ces hnub no wb ob tug ntawm no mam li los cob txoj kev tsov rog nrog koj sib ntaus sib tua ntag. Thaum Lim Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd hais li ntawd tag nrho ces yawg Hawj Hooj Xas thiaj txawm luag kiag ob peb suab hais rau tuam thawj tub rog ib thiab Lim Feej Tab nkawd tias, Neb ob tug ntawm neb, nej puas paub nej Hmoob ces zoo nkaus li lub qe thiab zoo li cov ntseeb uas nyob rau peb lub xib teg xwb. Yog hais tias peb tawm tsau hlawv thaum twg ces nej kawg ua hluav, nej kav tsij khiav tawm ntawm thaj chaw no mus, yog nej tsis xav muaj kev puas ntsoog. Thaum no Lim Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd thiaj txawm rov qab hais tias, Yog li ntawd cia rau wb mam li cob txoj kev tsov rog no nrog koj, cia wb mam li nrog koj ua tsov rog npluav no. Yog hais tias wb ob tug ntawm no swb koj lawm, ces wb mam li rov qab mus wb zej wb zos, wb mam li tsis cuam tshuam thiab tsis tuaj tiv thaiv lub zos Tsheem Eej Yeem no ntxiv lawm. Thaum lawv hais li ntawd tag nrho, lawv sib cam nplau tawm npluav li ntawd tag, ces yawg tuam thawj tub rog uas yawg Hawj Hooj Xas thiaj li txawm txhib kiag nws cov tub rog kom cia li los npaj yuav los tawm tsam nrog rau Lim Feej Tab thiab tuam thawj tub rog ib nkawd tam sim no. Nyob li Tuam Thawj tub rog ib nrog rau Lis Feej Tab nkawd los thiaj txawm txhib kiag nkawd cov tub rog kom sawv daws yeej meem npaj lub dag zog khov kho yuav los mus tawm tsam nrog yawg Hawj Hooj Xas uas yog tus thawj coj ntawm Suav Liab thiab Mees Cus zaum no ntag. Thaum no Lis Feej Tab nrog rau yawg Hawj Hooj Xas lawv cov tub rog thiaj li txawm sib ntaus sib tua, mas hnyav kawg nkaus ua kob tsov rog no nyob rau ntawm lub zos Tshee Eej Yees yam uas hnyav thiab loj kawg nkaus. Yog li lawv thiaj txawm sib ntaus sib tua ib nyuag chim ntev loo. Thaum no Lis Feej Tab thiaj li txawm mus nrog yawg Tuam Thawj tub rog Hawj Hooj Xas nkawd sib tawm tsam yam uas hnyav kawg nkaus. Ho nyob li Tuam Thawj tub rog ib los kuj mus nrog cov Tuam Thawj tub rog uas yog nrog yawg Hawj Hooj Xas lawv tuaj zaum no sib ntaus sib tua thiab. Ho nyob li ntawm cov tub rog txhua leej txhua tus los kuj puav leej muaj txoj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua yam uas hnyav kawg nkaus, kuj ua rau cov tej tub rog muaj nqaij ntuag ntshav nrog muaj ploj muaj tuag, sib rub sib niav rau tej roob tej hav tej kwj deg kwj ha rau ub rau no. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm los mus nrog kiag yawg Tuam Thawj tub rog uas yog yawg Hawj Hooj Xas uas yog coj Suav Liab thiab Mees Cus tuaj sau se niam txiv pej xeem thiab quab yuam zaum no nkawd sib ntaus sib tua yam uas hnyav kawg nkaus. Sib ntaus sib tua tib nyuag pliag zoj, Lis Feej Tab os thiaj txawm rho hlo Lis Feej Tab rab ntaj coj los mus txiav tib teb ua rau yawg Hawj Hooj Xas rho hlo nws rab ntaj coj los mus cheem thiab thaiv, ua rau nrov nreeb no ua rau yawg Hawj Hooj Xas pov rhees ob dag deb rau tod. Thaum no yawg Hawj Hooj Xas thiaj txawm hais kiag tias, nej cov nyuag Hmoob no, nej kuj muaj txuj ci zoo kawg thiab sav yog, mam li sim seb nej tej txuj ci puas yuav tiv thaiv tau nej mus txog ntua qhov kawg. Thaum no lub sij hawm kiag thaum ntawd yawg Hawj Hooj Xas txawm siv rho hlo nws rab ntaj txiav tib teb tod tuaj, ua rau Lis Feej Tab rho nws rab ntaj coj los thaiv kiag tib teg nrov nreeb mas nrov muaj ceem kawg nkaus tawm nplaim liab pes vog, ua rau nkawd ob leeg ces pob ntseg lag tag nrho. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm nrog yawg Hawj Hooj Xas nkawd sib ntaus sib tua ib nyuag pliag ntev loo, ua cas lub sij hawm thaum ntawd xwb Lis Feej Tab rab ntaj txawm cia li cig liab cig ntsuab. Kiag lub sij hawm thaum ntawd Lis Feej Tab thiaj txo rho nws rab ntaj txiav tib teb tom no los mus ua rau yawg Hawj Hooj Xas muab nws rab ntaj coj los mus thaiv kiag. Tiam sis lub zog rab ntaj uas yog Lis Feej Tab txiav tod tuaj muaj zog dhau lawm, ces ua rau yawg Hawj Hooj Xas rab ntaj tu nrho ob yav poob nrov nkleeb no rau hauv av, ua rau yawg Hawj Hooj Xas pov rhees ob peb dag deb nco pa lug nyob rau tod. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm khiav ceev nrooj ya lua tom no mus txog ntua muab kiag rab ntaj twb kiag rau yawg Hawj Hooj Xas lub caj dab. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau yawg Hawj Hooj Xas hais tias, hais li no rau koj paub, koj yog ib tug tuam thawj tub rog, coj cov tub rog tag nrho tuaj sau se niam txiv pej xeem thiab quab yuam niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Tshee Eej Yees zaum no. Yog hais tias koj cheem koj cov tub rog, ces kuv mam li tseg koj txoj sia. Yog koj tsis cheem koj cov tub rog es tseem caw koj cov tub rog caij tsuj niam txiv pej xeem zoo li no thiab, ces koj lub caj dab kawg tu tam sim no tag. Thaum no ces yawg Hawj Hooj Xas uas yog tuam thawj tub rog ntawm Mees Cus thiab Suav Liab, nws thiaj li txawm hais kiag rau Lis Feej Tab hais tias, cia rau kuv mam li nyoo swb koj thiab kuv mam li thim kuv cov tub rog rov qab mus kom tag, tsis pub kuv cov tub rog tuaj tsim txom niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Tshee Eej Yees no ntxiv lawm, thiab nyob li lub zos no los kuv mam li cia rov qab rau nej Hmoob saib xyuas thiab nej Hmoob ua tus tswj ua tus coj mus li yav tom ntej. Thaum no ces Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau yawg Hawj Hooj Xas hais tias, lub sij hawm lub caij nyoog tsis tos lawm, koj tseem yuav nyob ntev nyob ntau thiab, koj puas paub tej tub rog tuag lawm coob leej pes tsawg tus? Koj cia li sawv los cheem koj cov tub rog tam sim no. Nyob li kuv cov tub rog ces kuv mam li los ua tus cheem kom lawv tsis txhob rawm sib ntaus sib tua, es lawv sawv los mloog wb ob tug coj hais ua ntej tso. Thaum Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho ces yawg Hawj Hooj Xas thiaj li txawm qw kiag ib zaj nrov nrov hais tias, tos tsawm rau kuv cov tub rog, peb cia li thim peb cov tub rog rov qab tam sim no. Thaum cov tub rog uas yog yawg Hawj Hooj Xas cov tub rog hnov kiag yawg Hawj Hooj Xas uas yog tus tuam thawj tshaj kiag lo lus tawm li ntawd, ces lawv txhua leej txhua tus thiaj li tsum kiag txoj kev sib ntaus sib tua, lawv thiaj li thim rov qab zom pes zaws mus sawv rau ib cag mus nyob ua ib pab tag lawm. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais kiag rau Lis Feej Tab cov tub rog thiab hais tias, kuv cov tub rog, nej cia li thim rov qab tam sim no thiab. Nyob li zaum no ces wb ob tug coj mam li sib tham thiab piav qhov tseeb txhua tsav txhua yam rau nej mloog. Thaum Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho ces tuam thawj tub rog ib nrog rau cov tub rog txhua leej txhua tus uas yog Lis Feej Tab lawv cov tub rog thiaj txawm thim kiag rov qab mus sawv nyob ua ib pab thiab sawv ua ib koog lawm. Thaum no Lis Feej Tab rab ntaj ces txawm twb rawv rau yawg Hawj Hooj Xas lub caj dab, tig los mus ncig yees nyob sawv kiag rau ntawd ib tsoom tub rog txhua leej txhua tus lub hauv ntej. Ces thaum no yawg Hawj Hooj Xas thiaj txawm hais rau yawg Hawj Hooj Xas cov tub rog hais tias, tshaj tawm li no rau peb cov tub rog uas yog Mees Cus thiab Suav Liab, txij li hnub no mus peb tsis txhob tuaj caij tsuj lub zos Tshee Eej Yees uas yog lub zos Hmoob no ntxiv lawm. Peb txhua leej txhua tus cia li tig rov qab mus lawm nram peb zej peb zos thiab peb lub vaj loog tam sim no. Yog tsis li ntawd ces kuv lub caj dab kawg tu lawm xwb. Thaum yawg Hawj Hooj Xas hais li ntawd tag nrho, ces yawg Hawj Hooj Xas cov tub rog mas thiaj li thim zom pes zaws rov qab, qw zom pes zaws thim zom zaws lawm tag. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau yawg Hawj Hooj Xas hais tias, koj yog ib tug tuam thawj tub rog, yog li ntawd kuv tseg koj txoj sia zaum no los tau kawg, tiam sis koj twb cog lus rau kuv lawm tias lub zej lub zos no koj yuav tsis tuaj caij tsuj thiab quab yuam niam txiv pej xeem lawm. Yog li ntawd kuv ntseeg tau lawm hais tias koj yog ib tug tuam thawj tub rog, koj tej lus koj yuav hais yuav tsum muaj tseeb thiab muaj tsum, muaj chaw txawb chaw rau, koj yuav tsum tau ua raws nraim li koj hais. Yog hais tias koj tsis ua li ntawd, hnub qab nram lub ntsis koj tseem tuaj tsim kev puas tsuaj rau niam txiv pej xeem thiab, kuv tus ntawm no ntag yog tus yuav los muab koj lub caj dab no txiav coj los ua tog zaus. Thaum no Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho, Lis Feej Tab thiaj txawm tshem kiag Lis Feej Tab rab ntaj ntawm yawg Hoob Xas lub caj dab los. Lis Feej Tab rab ntaj tau mus twb ze rau yawg Hoob Xas lub caj dab. Thaum ntawd twb ua rau yawg Hoob Xas lub caj dab ntshav ces txiav txev lawm xwb. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm rov qab sawv kiag los mus nyob rau tom Lis Feej Tab thiab tuam thawj tub rog ib lawv cov tub rog uas yog lawv pab pawg nres nrheev nyob rau sab tom no lawm. Thaum no yawg Hoob Xas thiaj txawm txhib kiag nws cov tub rog ces lawv thiaj txawm thim rov qab mus deb zuj zus, ces lawv thiaj txawm rov qab khiav mus rau nram lub nroog loj tag lawm. Thaum no yawg Hoob Xas lawv cov tub rog khiav mus lawm tag, ces Lis Feej Tab nrog rau tuam thawj tub rog ib nkawd thiaj txawm hais kiag rau lawv cov ib tsoom tub rog txhua leej txhua tus hais tias, ib tsoom tub rog txhua leej txhua tus, yog tsam no Suav liab thiab Mees Cus lawv twb rov qab mus tag lawm, ces peb yog hais tias leej twg raug mob ces coj los ntawm no, peb yuav kho kom sawv daws rov qab muaj lub dag zog khov kho tso, es peb yuav rov qab mus lawm nram vaj loog huab tais tam sim no. Thaum no ces cov tub rog txhua leej txhua tus cov raug mob los lawv kuj sib pab muab nqa coj los mus tso ua ib pawg ntawd txhawm rau yuav muab tshuaj coj los mus kho, thiab kho kom lawv tus mob zoo es lawv thiaj li tau rov qab mus. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau tuam thawj tub rog ib hais tias, yog li ntawd tuam thawj tub rog ib, koj saib xyuas cov tub rog nyob rau ntawm no, cia rau kuv mus nrog cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Tsheej Eej Yim no tham, thiab saib lawv tus coj nyob rau lub zej lub zos no puas tau raug Suav liab thiab Mees Cus muab tua tuag. Thaum Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho ces Lis Feej Tab thiaj txawm mus kiag rau nrad cov niam txiv pej xeem. Lub sij hawm thaum uas Suav liab thiab Mees Cus cov tub rog nrog rau Lis Feej Tab cov tub rog lawv txawm sib ntaus sib tua yam uas loj thiab hnyav kawg nkaus ntawd, ces cov niam txiv pej xeem lawv twb khiav mus nyob ua ib pab ib pawg, tus quaj li cas los muaj, tus muaj ploj muaj tuag los kuj muaj, tus muaj nqaij ntuag ntshav nrog nqaij doog tawv ntsuab los muaj coob kawg nkaus. Thaum no ces lawv twb mus nyob ua ib pab zaum ua ib pawg nyob rau nrad lawm. Thaum no Lis Feej Tab mus txog ntua ces Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau cov niam txiv pej xeem hais tias, tshaj tawm li no rau nej paub, cov niam txiv pej xeem Hmoob txhua leej txhua tus, nej tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai. Nyob li peb tuaj zaum no ces tsuas yog peb nqis tes tuaj pab nej xwb, tuaj tawm tsam Mees Cus thiab Suav liab. Zaum no Suav liab thiab Mees Cus lawv twb swb tsov swb rog rau peb lawm, lawv twb khiav rov qab mus tag lawm. Yog li ntawd nej tus coj nyob rau lub zej lub zos no yog leej twg thiab puas tseem muaj txoj sia nyob, puas tau raug Mees Cus thiab Suav liab muab tua tuag? Yog hais tias tsis tau raug Mees Cus thiab Suav liab muab tua tuag ces tawm los ntawm no, kuv muaj lus yuav nrog nws tham. Ces thaum no kuj txawm tawm plaws ib tug txiv neej Hmoob uas laus tsawv thiab los txog ntua, ces txawm hais rau Lis Feej Tab hais tias, tshaj tawm li no rau koj paub, tus tswv zos nyob rau lub zos Tsheej Eej Yeem no ces yog kuv ntag. Ces thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais tias, yog li ntawd zoo kawg uas koj tseem muaj txoj sia nyob, yog li ntawd cia rau kuv mam li los nrog nej tham thiab muab txoj hauv kev rau nej. Tom ntej no tsis pub kom nej raug Suav liab thiab Mees Cus caij tsuj mus ntxiv lawm. Thaum no Lis Feej Tab los txog ntua nyob rau ntawd, Lis Feej Tab thiaj txawm nug hais tias, yog li ntawd koj yog tus tswv zos saib xyuas niam txiv pej xeem thiab nyob rau lub zos Tsheej Eej Yeem no, koj lub npe hu li cas? Thaum no ces tus tswv zos ntawd thiaj txawm hais rau Lis Feej Tab hais tias, kuv lub npe hu ua Mov Neeb no. Thaum no lauj, Lis Feej Tab hnov dheev li ntawd, Lis Feej Tab thiaj txawm hais tias, yog li ntawd zoo kawg uas koj yog ib tug thawj coj lub npe hu Mov Neeb no. Yog li ntawd thaum no Mov Neeb kuj yog tus coj nyob rau lub zos Tsheej Eej Yeem uas yog nyob rau ntawm pab pawg uas niam txiv pej xeem zaum no thiab. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm hais rau Mov Neeb hais tias, tshaj tawm li no rau koj paub uas koj yog tus tswj thiab saib xyuas niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Tsheej Eej Yeem no. Zaum no raws li Suav liab thiab Mees Cus peb tuaj sib ntaus sib tua ua kob tsov rog no mas Mees Cus thiab Suav liab lawv kuj swb rau peb, ces lawv thiaj li tau thim lawv cov tub rog rov qab mus tag lawm. Tiam sis kuv ntseeg tau lawm tias Mees Cus thiab Suav liab yog ib haiv neeg uas loj thiab dav. Yog li ntawd niam txiv pej xeem tub rog los lawv muaj coob, tej zaum txoj kev tsov rog nrog rau peb Hmoob zaum no lawv yuav tsum tsis tso tseg, lawv yuav tsum rov qab tuaj. Yog li ntawd tshaj tawm li no rau koj paub, koj yog ib tug tuam thawj nyob rau hauv zej hauv zos no thiab koj yog ib tug tswv zos, koj yuav tau saib xyuas koj cov niam txiv pej xeem kom zoo. Yog hais tias Suav liab thiab Mees Cus lawv tseem rov qab tuaj thiab, ces koj maj nroos xa xov tuaj lawm nram Vaj Loog Npus Das uas yog txiv huab tais Yas Kaus lawv, es peb mam li tuaj pab nej tiv thaiv lub zej lub zos thiab tawm tsam nrog Suav liab thiab Mees Cus. Thaum Lis Feej Tab hais li ntawd tag nrho ces Mov Neeb kuj muaj kev zoo siab thiab ua Lis Feej Tab lawv tsaug hais tias vim yog muaj lawv tuaj pab nrog lawv tiv thaiv lub zej lub zos. Tsis li ntawd ces ntshe lawv lub zej lub zos Tsheej Eej Yeem no twb poob mus rau Mees Cus thiab Suav liab sab tais lawm, thiab niam txiv pej xeem los ntshe twb raug Mees Cus thiab Suav liab muab tua tuag tag lawm. Thaum no Lis Feej Tab thiaj txawm rov hais ntxiv rau Mov Neeb hais tias, tshaj tawm li no rau koj paub tswv zos Mov Neeb, es tej zaum peb yuav rov qab mus rau nram Vaj Loog Huab Tais lawm, Es nej nyob los yeej meem saib xyuas nej tus kheej kom zoo thiab. Nco ntsoov kuv tej lus hais, yog muaj teeb meem dab tsi ces xa xov ceev nrooj tuaj lawm nram Vaj Loog Huab Tais, peb mam li tuaj pab nej. Ces thaum no lauj, Lis Feej Tab thiaj txawm rov qab loo los mus txog ntua rau tom tuam thawj tub rog ib thiab lawv cov tub rog tom no. Ces lawv txhua leej txhua tus cov tub rog nrog rau tuam thawj tub rog ib thiab Lis Feej Tab nkawd ob leeg uas yog ob tug tuam thawj coj thiaj li txawm rov qab coj lawv cov tub rog nqis los mus rau nram Vaj Loog Huab Tais uas yog Vaj Loog Npus Das nram no tag lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv twb muab piav thiab tham los mus ib nyuag pliag ntev loo li no lawm, ces kuv tsuas muab piav thiab tham coj los xaus tso tseg txij li no lawm thiab xwb. Es thaum nej txhua leej txhua tus mloog tag lawm, tsis txhob hnov qab thov pab kuv like, kuv share thiab kuv subscribe tiv tam saib lub dag lub zog pub rau kuv Hmoob Dej Num Qub channel ntawm no thiab. Es peb mam li sib cog soj qab taug lw mus mloog nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no. Thov foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo. Es ua tsaug ntau.